provâ cetant che si patìs. In cheste sere bisugne sei pal mont. E chi jo o sei, e i doi fûc al gno pignarûl. O alci i voi e o viôt che il fum al va a jevât. O sint brusôr dentri di me. Il cûr si sglonfe. Il sospîr mi ven pesant. I voi si sglonfin e une lagrime mi cole. Fra i dincj o murmui: Fum, va. E puartimi un salût, e met arcint, e int, e disi che no si smentei che pal mont o sin, e che usgnot plui di mai us pensin, e che mai smenteâsi o podarìn di Tarcint e de sô int. Cussì un emigrant di Tarcint al sintive la Pifanie in lontane tiare straniere. Dal 1928 e fo la gjeniâl intuizion dai prins animadôrs de Pifanie furlane, cuant che a cause da crisi dal mont contadin la tradizion dai fûcs e lave studantsi, pontâ a un gnûf insediament de memorie dal Friûl. In chei agns, la grande Pifanie dai fûcs e cjapà pît a Tarcint, la flame dal Pignarûl Grant, difondentsi de culine di Cuie e deventà cûr e simbul e puartà indenant une tradizion milenarie. Il vecjo Venerando, sin di chê volte, e je la figure carateristiche. Al rapresente il vecjo dal paîs, de comunitât o de famee patriarcâl, depositari de sapience popolâr, chel che al trasmet ai zovins lis usancis e la storie dal puest. Il fûc al è simpri presint, sia te Pifanie che te sô vilie. Il vecjo Venerando lu puarte cun se par impiâ il fogolâr, simbul de furlanitât in regjon e tal mont intîr. Da lis frazions e da lis borgadis di Tarcint e rivin i pignarulârs, chei che e fasin sù i pignarûi, che inte gnot de Pifanie e iluminaran la concje di Tarcint. Tai lôr carateristics costums e imprescj de vite contadine, o viodìn sfilâ, par impiâ la torce, i pignarulârs che e rivin di Stele, di Samardencje, Cuie, Ciseriis, Borc di Gjarbe, Zomeais, Useunt, Sedilis, da Prât, Biliris, Colerumiz, Sotriviere, Borc de Stazion, Borc dai Roncs, Borc de Ancone, Segnà, Nanarià e Cuelalt. Chist mâr di torcis, dopo vê traviersât il paîs, al torne viers il fogolâr, li che a moments al partirà il palio dai pignarulârs. Sfide cun cjars di fûc par acaparâsi il palio. Chiste manifestazion e je stade mitude dentri dal programa de Epifanie nome tal 1994 e ul sei un grazie ai tancj oms e feminis, zovins e fruts che fintremai de prime edizion si lambichin tal fâ sù i pignarûi. E je deventade ormai une manifestazion che clame a Tarcint tante int, curiose di viodi chiste corse cussì pôc usuâl. La corse si compon di dôs batariis eliminatoriis che permetin di jentrâ in finâl. La classifiche no ten cont dome dal timp, ma ancje de origjinalitât dai costums e dal comportament leâl di chei che a corin. La jurie si è dade adun par meti jù la classifiche finâl, che e proclamarà il vincitôr. Trop di zovins che chi o viodìn in gjonde biel che ricevin il palio. Oltre al pignarûl grant, fat sù sul plaçâl dal Cjistelat, ven a stâi ce che al reste dal cjistiel dai Frangipane sdrumât tal taramot dal 1511, tancj altris a son i pignarûi fats sù sui monts e tal plan. O viodìn pignarûi cuasi finîts, che a cjalin viers il pignarûl grant di Cuie. L'impiâsi di chel al sarà il segnâl par impiâju ducj. Tancj e son i spetacui tal program de Epifanie. Bai popolârs e sbandieradôrs a insiorin la fieste. Chi o viodìn il grop di Tarcint, che al cjape il non di Chino Ermacora, tarcintin cjantôr dal Friûl, che dutun cun Toni Faleschini, Torquato Linzi, Pieri Menis, Tite Rossi e Ottavio Valerio, al fo tra i promotôrs de prime Epifanie furlane a Tarcint. I bai, i cjants e la musiche a son il spieli de vere tradizion dal Friûl. Il grop al dopre costums popolârs tradizionâi, come ancje ornaments e scarpets, e son fedêi ae tradizion dal puest. Chist grop di sbandieradôrs e musicants al dà prove de sô braure intune presentazion che e merte il batimans de int. E fo dal 1956 la prime edizion dal Premi Epifanie, premi che si propon di dâ public ricognossiment aes personis che si son particolarmentri fatis cognossi in ogni cjamp di ativitât a vantaç dal Friûl. Al è il graciis che Tarcint, a non di dut il Friûl, al pant in maniere semplice ma sclete ai miôr fîs de piçule patrie. L'alt profîl dai premiâts al conferìs prestigjo al premi al pont di jessi considerât cavalierât furlan. Si invie il corteo storic, cun damis, cavalîrs, musicants e soldâts, che a rivin di ogni cjastiel dal Friûl. corteo, lentamenti, al sun dai tambûrs, si svicine al lûc de rapresentazion. Li che lu spete il vecjo Venerando, che al contarà antighis storiis di Tarcint. Chist an al ven ricuardât un fat capitât il 29 dal mês di Març dal 1281. L'investidure di Artico di Cjistiel, clamât ancje Articon, a siôr di Cjistiel di San Lurinç in Tarcint. Dal 1278, cun la muart dai doi fradis Federic e Deltamo di Cjaurià, ultins discendents di chê famee, lis lôr proprietâts, sogjetis al patriarcje di Aquilee, e vevin di sei dadis in feudo a une altre famee, e l'ultime peraule e spietave al patriarcje, che a chei timps al jere Raimont da la Tor. Il patriarcjât di Aquilee al jere la plui vaste diocesi de Europe, e i soi cunfins e jerin stâts stabilits di Carlo Magno tal lontan 811, e jerin di fat costituits a nord dal cors de Drave. A soreli a mont al cjapave dentri dut il Cadore, par lâ daûr dal cors dal Tiliment. A sud il mâr e a soreli jevât la Slovenie e gran part da l'Istrie. A conseâ il patriarcje che Artico al fos il plui adat a l'investiture dal feudo, al fo Gjerart di Cjamin, siôr di Trevîs e barbe di Artico. Artico di Cjistiel, cusin di Alberto II, cont di Curize, al sposà in primis gnocis Soladamor di Zucule. Al ve doi fîs, al fo fondadôr de grandece dai siôrs di Tarcint. Dopo il zurament di fedeltât al patriarcje e a la glesie di Aquilee, al otignì la investidure a siôr di Tarcint e di Invilin. Il vecjo Venerando si invie viers la culine di Cuie, là che al impiarà il pignarûl grant sot dal cjistielat. I pignarûi e àn origjine tai rits celtics in onôr dal dio Beleno, l'antighe divinitât de lûs e dal fûc. La direzion dal fum di chist fûc propiziatori al permetarà al vecjo Venerando di lei l'andament dal an a pene scomençât. Fum a soreli jevât, cjape il sac e va a marcjât. Fum a soreli a mont, cjape il sac e va pal mont. Il fum dal pignarûl grant al puartarà miserie, se l'aiar lu plearà viers ovest, al puartarà invezit abondance, se l'aiar lu plearà viers est. La magjie dal fûc nus clame, nus burte e jemple te sere frede di Zenâr i prâts ator dai pignarûi, e implene di fruts, di zovins, di vecjos, la ripide strade che e va sù a Cuie. Nus sten dongje al auguri strolic dal pignarûl grant. Chist il valôr des tradizions che Tarcint al custodìs dentri des zornadis de Epifanie e si sfuarce di mantignî vivis, confidadis a un fîl sutîl di memorie. scritis tal eco dai suns, congjelâts tal aiar cristalin che al ven jù dai musi, te aghe glaçade de tor, profumadis di brusade, di jarbe, di scais di pets. Nostalgjie dal fûc, par cultivâ une sperance rigorose e coerent di solidarietât e di pâs. Tal segno dal fûc, tal segno de lûs, l'eterne lûs che viodude di bessole e simpri amôr e impie.